KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaasereerikatappoq, aqagu arfininngorneq aallartippoq, neriuppuullu tamassi poorskisiorluarsimassasusi. Unnummullu Islandimiit aallakaatitsinissaraluarput, silap ajorneranik peqquteqartumik kinguartippoq, maanili aallakaatitsivitsinni nalorsitsaareqattaarnermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka. Neriuppuullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq immaqaluunniit kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammissavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai, 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq, tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfigilaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Kikkummitaava eqquissaqaat. Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput Islandimullu tunngatillugu. Unnummut aallakaatitsineq naalerpat makitsissaagut, pissanganaq malinnaalluarisi, peqataalluarisilu. Unammisussat ilissinnut saaginnariarutta, unnuk mannalu hold 1-itut inissisimasut tassaapput KK Angruminngaanniit Gabriel Hermeri, tassa Aqqaluk, tamassa aamma Napa Sandgreen. KK Angrumi sulerisuisi? Uanga ulluinnarni lejrimiippunga, tullersortaavunga lejrimi. Uanga lejrimiippunga aamma massakkut. Pisiniarfimmiikkaluarama aamma taava massakkut lejrimiippunga. Tassa sorlaqarfiani pulajartunga. Suu. Unammisassaallu unnuk manna hold 2-tut inissisimasut tassa Grill & Pizza Bariminngaanniit Apollonia aamma Charlotte, tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Ullumikkut sulereerpisi? Ja. Ja, tassa pomfritissinnut siatsereersimassaasi, ja? Ja, maasa. Burgerimmi qassit sanaviuk ullumikkut, Charlotte? Assut. Immaqa 15. 15, ja, takkaat. Tungaanullu. Aap. Ila, ila. Unammilluarnissassinnik kissaappassi, nalunarumaanngilaq unnuk manna kikkut ajugaassanersut. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat Iligiit pointeqarnerit katillugit 5.000 kroninik nalilimmik Ittunetip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliillu aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi isiginnaarluarisi, aqagu arfininngorneq. Maannalu nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni Thulemit tallimassaanik ilisimasassarsiorneq. Thulemit tallimassaanik ilisimasassarsiorneq pivoq 1921-mit 1924-mut. Ukiullu arlaqanngitsut qaangiummata ilisimasassarsiornermut peqataasut, tassa Jakob Olsenip Knud Rasmussenillu atuakkiaat kalaallisut allagaasut saqqummerput. Jakob Olsenip atuakkiaa Akilinermiulersaarut 1927-mi saqqummerluni Knud Rasmussenillu atuakkiaa Inuit nunaannik kaajallaanialunneq 1928-mi saqqummerluni. KK Ankro, apeqqut ilissinnut aajuna. Naggueqatigut naajaarmiut tikikkamikkit oqaloqatigilerlugillu sumiorpaluutaat Jakob Olsenip nunatsinni kikkunnut eqqaanarai? A, Maniitsup eqqaamiunut. B, Kangaatsiap eqqaamiunut. C, Upernaviup eqqaamiunut. Immaqaluunniit D, nunap isuata eqqaamiuinut. Nunap isuata eqqaamiua suna? A. Nunap isuata Kap Farvel. Tassami Tunumi imaluunniit Kitaa. Nunap isuata taasisinnaavoq tassa Noorpiaani. Uanga ilimagisinnaavara Upernaviup eqqaamiunut. Naa, uangaassit. Aa. Maria Kangaatsiarmiorpatut. Aqqalu Upernavimminngaanneerputit. Ja. Napa illit Aasiaat. Uku arlaat ilisarnartortaqannginnerpoq. Paasinikuunnginnakku una Jakob Olsenip atuakkiaa tassami. Naajaarmiut pillugit. Imaluunniit. Naajaarmiut Upernaviup eqqaaniinngilaq Naajaaq. Una Akilinermut tunngasut. Suu. Akilinermiipput ukua. Naajaaq. Aamma taama ateqarpoq. Ja. Aa. Atereerikkami Maria assigiiusamminik. Immaqa. Akilinermi oqaasii Qaanaarmiit qanittorujuupput. Qaninnerpaamik. Ja, tassami. Upernaviup. Eqqaanartorujussuusarpoq kisianni sumiimminngaanniit immaqa. Isumaqatiginninniartariaqalissaasi. Arlaat toqqariunnga. Ha? Angula. Immaqa Maniitsoq eqqaami. Misileritigu, angula. Aalajangiuppaat Maniitsup eqqaamiunut. Aa. Aa. Tassa A, Maniitsup eqqaamiuinut. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Taamaasillutillu pointinnapput, pilluaritsi. Aallartilluarpoq, ha? Ja. Ja. Ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavara Jakob Olsen allammat. Eqqaariaraangamiillu nipaat Maniitsup eqqaamiuinut eqqaanarluarput. Inuit inussiarneqisut oqaasiilli tusaqqaarlugit akulikikkaluamik ilaallu allaalaartaramik Maniitsormiutut una oqaatigisarunarpaat ila tusajarsunnaraluarput. Siarsuk. Ajunngilluinnarpoq. KK pointinnariarami, taava Grill og Pizza Bar. Ajunngila? Ja. Fritører kissalaarpaa? Ja. Tassa piareeqqavugut, ha? Fritøresinnialaannguaq, ha? Naa. Grill og Pizza Bar sammisatsinniinnassaagut tassa oqaatsigut. Unalu tassa toqqaannaq apeqqutaavoq ilissinnut. Naggueqatitta tatsip sikulissuarmik atillip eqqaamiunut ilisimasassarsiortunit timaamiunik taaneqartut utoqqatserpunga, immaqa taanna atuaqqilaassavara Maniitsormiuniarnermut, ai. Aajuna ila iluamik. Naggueqatitta tatsip sikulissuarmik atillip eqqaamiut ilisimasassarsiortunit timaamiunit taaneqartut Kalaallisut oqaluttut tusaramikkit oqalunneri kikkunnut assersuuppaat? A. Qallunaanut. B. Utoqqartaminnut oqaluttuarumittoqisunut. C. Eqqilinnik taagukkaminnut. Immaqaluunniit D. Uunartorsuarmik oqummiarlutik oqalunniartunut. Sukia. Aatsaavissua tusarpakka. Uanga. Jakob Olsenip Knud Rasmussenip tassa paasisassarsioramik Akilinermiut tikeraarsimavaat ilaatigut. Taava uagut immaqa eqqaanartarpoq oqaatsigut Akilinermiunut. Taava Akilinermiut kalaallisut oqaluttut tusaramikkit sunut eqqaanartissimavaat oqaluttugut, oqalunnerput. Aajuku apeqqut akissutissai. Ataaseq eqqortuuvoq. A, qallunaanut. Soorlu illit. B, utoqqarmiunut. Utoqqatserpunga. B, utoqqartaminnut oqaluttuarumatoqisunut. C, eqqilinnik taagukkaminnut. Immaqaluunniit D, uunartorsuarmik oqummiarlutik. Eqqoriaannaavillu. Oqaluinnaq. Illit. B. Ila. Tanja. Ja. Eqqoriaannaavillugu utoqqarpara B. B. Ja. Utoqqartaminnut oqaluttuarumatoqisunut eqqoriarparsi. Ja. Atagu B eqqortuunersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqortoq tassaavoq D. Uunartorsuarmik oqummiarlutik oqalunniartunut eqqaanartissimavaat kalaallisut oqaluttut tusaallunikkit. Ja. Nassuiaatissartaminngualu aajuna tassa Knud Rasmussen ima allassimammat. Oqalutsillugit qujasaarutigisarpagut uagut kutappalunnerarlugit soorlu meeqqat oqaluttut. Taakkuali akisarpaatigut uagullugooq soorlu uunartorsuarmik oqummiarluta oqalunniartugut. Immaqa piffeq kissanaalaarsimallugu, ja, fritørersimallugu oqaluttoq. Taamaasillutalu unnummut apeqqutini siullerni ima isikkoqarpoq, KK Agrominngaanneersut Aqqaluk Napalu, 2 pointeqasut, Stikko Grill, 0 pointe endnu. Grill og Pizza. Utoqqatserpunga Grill og Pizza Bar. 0 point. Ajunngilaq, Iivara. Taanna aatsaannguaq oqaatigisara, Iivara. Grill og Pizza Bar. Ja. Hej. Qulequtaqarlu massakkut sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Assammik arsarnermut ikaarsaalaassaagut. Tamatuma unalu timersortartoq sammisassarput tassaalluni Aila Bibi Knudsen. Aajuna aamma assikkut nuivoq. Aila paasiniaavigigatsigu ima oqaluttuarpoq. Silattoramali timima aalatinnissaa nuannarisarivara. Tallimanik ukioqarlungali isikkammik arsaattalerpunga. Maannalu ukiut qulit sinnerlugit arsaattartuullunga. 2017-imi Nuummi GSS-ini assammik arsarneq ilaaffigisalerakku aallutilerpara. 2019-imi Qaqortumut uterpugut assammik arsarneq nuannarisarisimalerlugu. KK Engros, ilissinnut aajuna apeqqut. Ailap assammik arsarneq sooruna aallartikkaa? A, pissutigalugu Kujataani timersorneq annikigigamiuk. B, pissutigalugu Kujataani naluttarfeqanngimmat. Immaqaluunniit C, pissutigalugu allamik susassaqannginnami. Taamaluunniimmi D, pissutigalugu qajartortalerusunnginnami. Ailatut eqqarsaruit. Taava suna. Pissutigalugu Kujataani timersorneq. Isikkamik arsartartoqanngimmat. Ja. Oqarpinuna isikkamik arsartarneq, ja, arsarneq ingerlateqqaarsimagaa. Ja, ukiorpaaluit taava. Immaqa allamik susassaqanngimmat. Kujataani susarpat. Aatsaat siorna ilaaqqipput. Maria qajartorusussimanngilaq. Ila. Naluara. Kisianni qajartut ingerlarsittorujuuttaqqavaat. Sorleq. Illit maani toqqaannaq avatoqqaangaarput siullermik. Eqqoriaramiuk. Sorleq kissarnerua, aalinerniartariaqarput. Pissutigalugu Kujataani timersorneq annikigamiuk aat. Ja. Kapat. Ja. Aa, pissutigalugu Kujataani timersorneq annikigigamiuk, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ja. Ajunngilatit. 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 Aa, soorlu Aasiaat. Tassami. Oqaatigisinnaavarput aamma Ailap allarpassuartulli uumasuni nuannaartuunerpaasaa tassaammat qimmeq. Nå, KK-kkut ingerlarsorujoorput. Sartartulaa. Grill og Pizza Bar. Ullu. Tassa. Pølseanginerit. Yes. Aa, buffet. Qanormaa. Ullormut tunisaanerpaat. Burgermenu. Burgermenu. Kaa, pomfritilerlugu colalu. Ja. Flammeburgereqarpa? Nej. Ajoraluartumik taanna piginngilara. Hold 2. Grill og Pizza Bar. Aila Bibi Knudsen sammivarput, tassa ilissinnullu aana oqaasissara. Aila Bibi Knudsen 1 meter 71-iuvoq. Kaminilu angissutsit 39 atugarisarpai. Nunarput tikissallugu nuannarinerpaavaa. Nerisassanilu Barnet aamma lasagne mamarinerpaallugit. Nipilersukkat tuluttoortut filmilu Pretty Little Liars nuannarinerpaavai. Grill og Pizza Bar. Aila qanoq oqimaatsigiva? A, 66 kilo. B, 69 kilo. C, 70 kilo. Immaqaluunniit D, 73 kilo. 1 meter 71-ioriarami. Pualasuujunallu saluttuunngilaq. Pomfritis mamarinerpaanngilai. Soorlu eqqoriassaviuk? 1 meter 71, immaqa 73 kilo. Ajunngitsoq, saasinnaasatsinnik eqqartorusukkussi. Ja. C imaluunniit D uanga takorlooqquarsinnaavara. 70 kilo immaqaluunniit 73 kilo aat. Ja. Soorlu toqqarpisiuk? Toqqagit. Aa, eqqorniassavarput. Immaqa D. D, Kaappaat. Ja. D, 73 kilot. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ta, ta, ta. Ja. Eqqorparsi, pointinnappusilu. Qujanaq. Torussuaritsi. Qujanaq. Iluatsillugu oqaatigissavarput Ailap eqqartornera qimappallaartinnagu. Aila siunissami takorluuivoq tassa timersuutini nuannarisani aallutiinnassallunigit. Torrak illersortuassavarpullu maanngaanniit. Unnuk manna unammineq ima isikkoqarpoq massakkut, KK Ankruminngaanneersut sisamanik pointeqaqqasut. Grill og Pizza Bar, 2 point. Yes. Nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput massakkut tassaavoq videoquiz. Ii. Video isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi. Takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperissavassi. Siullertullu KK Ankruminngaanneersoq Aqqalu Napalu. Atagu video takusassarput malinnaaffigilluariarsiuk. Nunatsinni taekwondortartut Qaqortumi pissartanngorniuteqqammerput. Tassanilu peqataasut 120-upput. Nunatsinnilu pissartanngorniunnermi angusat taekwondortartut siulittaasuata iluarisimaarpai. Naammaginartorujorujussuupput, uninngangaatsiarnikuuneq eqqarsaatigissagaanni taavalu ukiut kiisami pingajussaanni GM-ernerput, GM-ertitsinerput eqqarsaatigissagaanni angusat ajunngitsorujorujussuupput. Peqataasuni tamani tassa meeqqani inuusuttuni inersimasunilu illoqarfikkaartumik angusat katinneranni Qaqortormiut angusarissaarnerpaajupput, Sisimiormiut tulliullutik Nuummeersullu pingajuullutik. Qaqortumeersut ilaat Arina Joelsen arnani inersimasuni stormesterinngorpoq. Tassalu video qerisilaarparput. Videop kipinngitsiarnerani tassa takuarput unammersuarnermi stormesterinngortoq ilisaritinneqartoq. Aajuna apeqqut: Stormesterinngortup ujaminukuassuut pinnattaarisimagai. A, kuultit sisamat. B, kuultit pingasut sølverlu ataaseq. C, kuultit marluk sølver bronzerlu. Immaqaluunniit D, kuultit marluk bronzillu marluk. B. Ja, ila. Aa, ja. Ja. Sivikitsoqqami. Sivikitsoqqami misilissavarput. Ja. Aa, torrak tassa. Ja. Satorrak. Ja, ja, ja. Eqqoriarpaat B, kuultit pingasut sølverlu ataaseq. Ja. Videop nanginnera isiginnaalaariartigu. Ataasuni tamani tassa meeqqani inuusuttuni inersimasunilu illoqarfikkaartumik angusat katinneranni Qaqortormiut angusarissaarnerpaajupput Sisimiormiut tulliullutik Nuummeersullu pingajuullutik. Qaqortumeersut ilaat Arina Joelsen arnani inersimasuni stormesterinngorpoq. Tassami kuultit pingasut sølverlu ataaseq pissarsiarai. Nuanneqaaq stormester. Soorlumi stormesterinngulersusaama. Eqqorparsi pointinnartuppusi ajoraluanngilaq. Ja. Unalu siorna nunatsinni taekwondomi pissartanngorniunnermi ilanngutassiaq tigulaariffigisarput, takoreerparput, tassanilu Andreas Poulsen ilisaritsisuuvoq. Ja, nuanneq. Taava qanormaa peqataassamaalerami. Isiginnaarluni atorninngittarnermut peqataalluni, soorlumi. Eqqissiallakkunartumik. Oh my God. Aatsa. Affaani. Nalinaqaaq ukua. Tassa affaani aatsaat killilerpugut. Tassa. Ja. Qilapitsapaarmiunut saalaassagatta qulequtarlu sammisarput tassaaginnassaaq taanna videoquiz. Aatsaannguartulli videomik isiginnaalaassaagut, malinnaalluassaagullu tamatta. Takoreerutsigumi videomut tunngasumik aasit aperissavassi. Unalu malinnaaffigilluariarsiuk. Ila pikkorit usornartut taama sukkatigisuni, suliaqarsinnaasut, ilusilersuutit makkua ila modellervoksit makkua ila atorlugit kaattoorra. Ila Larsina. Ila angajorsuarsuup. Qanoq Larsina? Aat. Aat. Malinnaalluaqqaqqaqqissaaq. Tassami pointit marlunnik naleqarsinnaavoq una. Ja. Bamsi, Larsina qanorooq. Tassa A, marrammik panertoorsimavoq. B, niaqorlulaarpoq. Niaqorlulaartoq nuffasersimagamigooq. C, marrammik ilusilersuineq misilereernikuusimavaa. Immaqaluunniit D, angajorsuup tassa Bamsip aappaata marrammik milloorsimavaa. Isiginnaartarnikuuivit? Takusarnikuuakka. Illimmi nukarliunerullu. Sorleq. Bamsi Larsina qanorooq. Nuffasersimagami immaqa. Atsarusaam tupappasilaartorujussuusoq soorlu ilaa. Ilimaginngisaminik soorlu tusarpasittoq, ha? Qanoq isumaqarpisi, aliangerniartariaqalissaasi aamma? Illit. Taniara. Illit. C. Eqqoriarparsi C, marrammik ilusilersuineq misilereernikuusimavaa. Aalajangiuppaallu. Marrak panertivillugu aalajangerlugu aat. Illit. Ajunngilaq. Ajunngilaq. C, marrammik ilusilersuineq misilereernikuusimavaa, atagu eqqornersoq videop nanginnera takulaariartigu. Aat. Larsinagooq-una imaat niaqorlulaartoq nuffasersimagami qasunerminngooq-una nammineq kanani qasuersilaarusunneruinnartoq, taava uagut angajorsuarlu marluulluta taamaattunik aatsaannguaq isiginnaakkatta assinganik ilaa sanassaagut. Ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi. Niaqorlulaartoq nuffasersimagami Bamsi Larsina. Tassa taama coronartoq nunarsuarmi siullerpaalluni. Tassa KNR TV-p båndinik toqqorsiuaniit takusarput tassaavoq 1995-imi coronaqalinngikkallarmat Atsarusa marrannik ilusilersuilluni aallakaatitsisoq. Eqqunngitsoorassi pointinnanngitsoorpusi. Taamaakkaluartoq uani unamminermi pointimik isikkoqalerput KK Agrominngaanneersut 6 pointeqasut. Grillup Pizzabarimiut 2 point. Maannalu allarluinnarmut saalaassaagut. Massakkummi nipilersortuniit aliikkusersorneqalaassagatta. Nipilersortoqareerpat nalorsitsaarilluni unammersuarnerit maani inersuarmi ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Appittussat tigulluarsigit. Muusi. Takussassara. Maanna tassa allilerputit. Malittaalutit mikisuutit. Ila maanna perulerputit. Mikisuutilli neqquttaqaakkit. Oqaaseqartilaartuarlutit. Piumasarnerit inequnartoq. Maqaasilaartuaannavipparaa. Ileqqulersuuteqareeravit. Inuunerat inequnartumik. Pigakkassitit mikisuutit. Qanorlimi utersinnaallugit. Mikisuutilli neqquttaqaakkit. Oqaaseqartilaartuarlutit. Piumasarnerit inequnartoq. Maqaasilaartuaannavipparaa. Mikisuutilli neqquttaqaakkit. Oqaaseqartilaartuarlutit. Piumasarnerit inequnartoq. Maqaasilaartuaannavipparaa. Ileqqulersuuteqareeravit. Inuunerat inequnartumik. Pigakkassitit mikisuutit. Qanorlimi utersinnaalluni. Mikisuutilli neqquttaqaakkit. Oqaaseqartilaartuarlutit. Piumasarnerit inequnartoq. Maqaasilaartuaannavipparaa. Maqaasilaartuaannavipparaa. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Aallakaatitsineq unnummut naalerpat nalunarumaanngilaq. SMS-erluarisi. SMS-illu eqqartorneranni ilisimatitsissutigilaassavarput Tiliormut, tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut, maanna katersuleriikkagut 183.758 kronimut killimmata. Qujanarlu ilissinnut tamanut SMS-ersimasunut. Tamakkiisumik aningaasat katersorsimaleriarutsigit aallakaatitsinermi kingullermi, tassa juunip 16-ianni, saqqummiukkumaarpagut. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsisarnerit ingerlateqqinnassavagut, isersimaqatigaakka KK Agrominngaanniit Aqqaluk Napalu. Ajunngilasi? Ja. Ja. Ingerlarsorujoorput, haa? Tak, ingerlarujoorput. Ja. Akianiippullu aajukkua Grill & Pizza Bariminngaanniit Apollonia aamma Charlotte. Sooq ilissi peqataanissarsi maani qilanaarilaarnikuuarsi, sooruna peqataarusussimasusi? Isiginnaartuulluni kakkannartarnermi. Tassa taama tusartarparput. Kisianni maaniilluni allaanerulaarpoq. Qanoq ippa, ilimagisassinni qanoq allaanerutigiva? Pissanganarami soorunami. Naa. Kina? Isiginnaartuinnaalluni takunissaqanngilagut ilaa. Qoriaasinnaavoq taamaani ilumoorsaarnarni pilu. Tassa ajunngilaq, eqqaamassavarput tallimanngornermi una aliikkutassiaanerummat. Aqqalu qanoq ippit? Ajunngilaq. Kisianni qaseqqavunga. Ai. Apeqqutit eqqarsarnarnermut ilaa qaseqqasorujussuanngorputit kiisa. Ajunngilluinnarpoq. Massakkullu unamminermi unnummut immikkoortup aappaani ingerlanitsinni pointit ima isikkoqarput: KK Agrominngaanneersut 6 pointeqasut. Grill & Pizza Bar 2 point. Ja. Massakkut assikkut erfalasumik nuisitsilaassaagut. Tassa New Zealandermiut erfalasuat. New Zealand qeqertaarujussuuvoq nunatullu taaneqartarluni, soorlu aamma nunarput. New Zealandi Australiap kangianiit 2000 kilometerinik ungasitsigivoq. Illoqarfik pingaarnerpaaq ateqarluni Wellington. Ukioq manna kisitsinerit malillugit New Zealand 5,1 millionit sinnerlugit innuttaassuseqarpoq. Naak ukiut tallimat matuma siornatigut 4,7 millioniinnaasimallutik. KK Agromiunut apeqqutissara aajuna. New Zealand qassinik qeqertaaraqarpa? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. A, 100 sinnilaarlugit. B, 50 sinnilaarlugit. C, 350 sinnilaarlugit. Immaqaluunniit D, 700 sinnilaarlugit. Isumanni marluinnaasussiugaluarama. Kujataa avannaata taanna aveqqanera. Ja. Taanna kisianni eqqarsaatigiga. Kisianni qeqertaarpatsi. Immaqa. Taamaappasi. Imaakkami. Qanoq? Soorlu. Killermut. Ja, Killermut. Ikittorujuk. Ikapput. New Zealandimi, New Zealand qassinik qeqertaaraqarpa? 100, 50, 350 immaqaluunniit 700 sinnilaarlugit. 350. Ila, kaaginnarniarti. C. C, 350 sinnilaarlugit, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ai. Ajoralaartumik eqqunngitsoorparsi. Eqqortoq tassami D, 700 sinnilaarlugit New Zealandi qeqertaaraqarpoq. Qeqertaarpassuit. 2018-imi New Zealandimi innuttaasut 48 procent sinnerlugit upperisarsiornermi upperisaqanngitsutut nalunaarsorsimapput. Taakkunanilu 37 procent kristumiusut nalunaarsorneqarsimallutik. Suu. Grill & Pizza Bar. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngeqaaq. Ja. Ristet hotdogit amerlanerpaat qassit sananikuusi ulloq ataatsip ingerlanerani? Imaanngilaq ristet, taama taannarlerparma ila ristet ataaseq. Puussiarma ataaseq qassinik imaqartarpa? Qassit. Nalussanngilaq. Immaqa KK-miut nalunngikkaat. 30. 30. 30. Ulloq ataaseq. Taava. 30. Ja. Taanna imaappoq. Immaqa amerlasuut ila. Ja, amerlasuunik sananikuusimassaasi. Erfalasoq sammisarput tassaavoq New Zealand. Erfalasoq oqaluttuassartamigut tuluit erfalasuannit aallaaveqarpoq. Tamannalu takunngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Erfalasup iluani ullorissanik aappaluttunik sisamanik qaqortunik sinaakkusersorneqarsimasunik peqarpoq. Taakkualu taqqavanngaanniit avataarsuanut ulloriarsioraanni qaammaarillutik takussaasarput. Inissisimaneralu sanningasumut assingutinneqartarlutik. New Zealandimi Wellington illoqarfittut pingaarnerusoq paaseqqammerparput, aajunali apeqqut Grill og Pizza Barimut. Illoqarfik inuttunerpaaq qanoq ateqarpa? A. Auckland. B. Wanaka. C. Queenstown immaqaluunniit D. Rotorua. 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 Illuuna. Queenstown. Ila. Queenstown. Imaluunniit Wanaka. Ajunngilaq, nipitunerulaamik eqqarsarusukkussi. Taama kujasitsigisumikarnikuunnginnatta. Illoqarfik inuttunerpaaq qanoq ateqarpa, tassa New Zealandimi illoqarfik inuttunerpaaq. C aalajangiutinnerparput. C aalajangiuppaat, Queenstown. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ala! Eqqungajaavillugu. Tassa eqqortoq tassaammat A, Auckland. Auckland. Ja, ja, tassa ajunngilluinnarpoq. Massakkut ima pointeqarpusi, KK-minngaanneersut seks pointeqasut, ilissilu susaavissunngilatit 2 point. Ja. Ja, ja, tassa ajunngilluinnarpoq. Qanoq ippisi? Aju. Naa, qanoq piareersartigiviuk ullumi immaqa qoorsuarmi arlaatigut taktikkimut tunngatillugu piareersalaarsimassaasi, aa? Taktikkimullu piffissaqanngilagut ulluni makkunani. Ulapittajaaratta. Kisianni piffissaq isumaqatigiissutigineqartoq sioqqutilaarlugu takkuppusi. Aa, naa, qilanaarnermut. Aa. Uanga Qinngorpumiikkama, una Nuummiikkami aaqqaarniarakku. Taava isumaqatigiinnerat qeqqa aaniarlugu. Aa. Kisianni qeqqa avalappugut taavanngaanniit uanga. Takuat. Unamminerlu massakkut ajunngitsumik ilissinnut taaneqarsinnaavoq. Kisianni suna tamarmi allanngorujussuariasaarsinnaavoq. Suna neriuuteqarpusi. Ja. Sammisassatta tullia kinaanak inuk ilisarnartoq pineqartoq. Apeqqutip kingorna pissusissamisoq aasiit taamatut akissutissanik toqqagassanik isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuisinnaavusi. Kina inuk pineqarnersoq eqqoriarlugu. Aajunalu, aajukualu paasissutissamerngit eqqorianissassinnut toqqammaviliisussat. Pineqartoq Nuummi 1986-imi inunngorpoq. Tusagassiortutut ilinniagaqarpoq. Inuusuttuaraallunilu TV-kkut inuusuttuaqqanut aallakaatitatsiortarsimalluni. Arnaavoq juunillu aqqarani inueqarpoq. Kinaana uani pineqartoq? KK Anko. Nå, imaattortoqassanngila. Suu. Ja, periarfissaqanngila. Tassa aatsaannguaq oqaatigaara taakkuninnga nuisoqassanngitsoq. Eqqartuinnassavarsi tassa. Tusagassiortutut ilinniarnikuuvoq Maalu. Hva? Maalu. Naa, taama una meeraanerusoq. Naamik. Angajoq peqaava. 86 soorunami. Imaattoq aamma. Angajoq peqaava. Ah. Ja, Angajoq peqaariva. Ja. 86. Uia, Inoqut 86-ernisaavoq aamma. Aa. Nå, ma. Ja. Ila. Ja. Aa. Ja. Ikiorsiissuteqalaarpoq uani. Pineqartoq isiginnaartitsisartutut ilinniagaqarpoq ilitsersuisuullunilu. Okay. Nå, taama. Imaattoq taanna. Qanormaa, naa. Vivi. Ja, Vivi. Aamma. Ja, Vivi Sørensen. Imaattoq Hinnariup nuliaanngikkuni. Naa, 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 taanna tusagassiortut ilinniarnikuuvunga, ilinniartitsisinngornikuuvunga taanna. Aa, aa. Viviusumassuup immaqa. Naa. Ilitsersuisartut tusagassiortutut ilinniarnikoq. Ja. Qanga naammassigami. Pineqartoq Qallunaat Nunaanni Den Danske Scenekunstskolemimi 2017-imi. Ja, naammassivoq. Vivi. Ja, Vivi Sørensen. Pineqartoq aasaru juunimi Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortatut atorfeqalissaaq tassaavorlu. Ja. Vivi Sørensen. Ja. Pilluaritsi, pointinnaqqippussi. Oj. Ajorpiannga? Ja. Ja. Ajunngilluinnarpoq Julius. Vivi atoqatiginikuuara. Aap. Ersinngitsumik qimmiaraqarnikuugama. Qimmiaraateqarnikuugama ersinngitsumik ukaliusama atuarallaratta. Taanna taasarnikuuara Julius. Julius. Suu. Hej, Vivi. Tassa sammisassarput, sammisarput massakkut kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Aatsaannguartulli apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik isiginnaarutikkut nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kina inuk pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Grillo Pizza Bar, piareerpusi. Pineqartoq nipilersoqatigiinni pattattutut peqataasarpoq. Soorlu aamma oqaluffinni pattattuusartoq. Angutaavoq Ilulissani 1966-imi inunngorsimasoq. Erinarlu saqqummersinikuusaa ateqarpoq Ulapinneq niullugu. Kinaana uani pineqartoq? Illakki. Illa, illakki. Aa, pattattuusartoq erinarsoqatigiinni. Angut kalaaleq. 1966. Noah Mølgaard. Susormaa aamma? Tassa pattattartuuvoq. Aamma. Aamma nipilersortarni pattattartuuvoq, oqaluffinni pattattartuuvoq. Erinniornikuusimavoq, pineqartoq tusagassiortuuvoq oqarsinnaagullu aamma nipini inuussutissarsiutigivaa. Pattattartuuvoq. Tassa aatsaannguaq kinaana Noah Mølgaard. Mølgaard. Noah Mølgaard. Pattattartuuvoq aamma. Tusagassiortuulluni. Aa. Osuk. Aalajangiuppisiuk? Aap. Aap. Aalajangiupparsi Noah Mølgaard. Pineqartup atuakkiaa qiimanartunik imalik qulequtaqarpoq. Qaa uummaalli. Qaa, hold da op, mand. Tassaavorlu. Kinaava? Noah Mølgaard. Noah Mølgaard, ima aperilaarsinnaa. Noah Mølgaard, Grillo Pizza Barimukartarpa? Sillaq. Naa, akisariaqagilarsi. Ajunngilluinnarpoq, pointillu massakkut unamminermi ima isikkoqalerput, KK Ankrominngaanneersut 8 pointeqasut, Grillo Pizza Bar 4 point. Yes. Aqannan. Maanna. Breakerput nuanneq. Usi maanna. Maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaasoq nipilersorneq erinarsornerlu sammilaassavarput. Nuuteeqqamik sammisaqalaassaagut, nuuteerarlu sammisassarput tassaavoq isummat. Aqqalu qungujalereerpoq, haa? Aamma nalinngilaq. Ukioq 2000-imi isummat immiunneqarpoq. Nunatsinni arnani erinarsortartuni nuannarineqaqisoq Pilu Lynge erinarsortoralugu saqqummerput. Nipilersukkat ilisarineqarlualersimaqisut tassaasut Isinnguavit aamma Nuissat. Isummat suminngaanneerpat? A. Aasianninngaanniit. B. Qasigiannguit. C. Ilulissat. Immaqaluunniit D. Nuuk. Adresse taassuakka. Ila. Qimmeqarfimmiuuvoq Aasianneerput. Aasiaat. Aasianneerput. Aalajangiupparsi. Ja. Tassa aalajangiullugu. Tassa. Kaallu. Aa, som Aasiaat. Aa. Ja. Aa, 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 aa. Aa, Aasiaat atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Eqqorparsilu? Yes. Ittuaritsi, tassa pointinnaqqippusi. Grillo Pizza Bar. Tassa. Ullumikkut immaqa ulapinnikuunermut, haa? Aap. Eqqissivilluta ingerlarsoriarpugut, ajunngilaq. Tassa ajunngilluinnarpoq. Tassa ilanngullugu immaqa qimappallaannginnerani isummat eqqaalaarsinnaavara nuuteeraq tassa isummat suliarilluaasimarisoq tusarneqisunik erinarsornertalinnik erinnanik arfineq-pingasunik imalik nunatsinni tunisaalluarsimaqaarooq. Aamma taanna immaqa ilissi aamma pisiarinikuusimassavarsi taamanikkut. Nalunngilagut aamma taakkua. Isinnguavitsiguartarpaa. Ja. Apollonia Sianortalu. Aa, toqqaterput Grillo Pizza Barimut iserpunga. Ai. Aa. Pisinaarusullunga. Susisarpama. Aa. Assa. Na, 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 na. Ukutortarpoq, ukutortarpoq. Ja, uden løg. Ja, tomaatilernagu. Nipilersorneq erinarsornerlu sammiinnassavarput, Grillo Pizza Barimiullu unnuk manna apeqqummik kingulliugallartumik aperissavakka. Nuuteeraq naneruaq saqqummersitaallu aqqusineq maanna sammissavarput. Naneruaq saqqummersitaminni torrallalluagaasa ilagaat tassaasoq aqqusineq. Saqqummersitaq erinnanik aqqanilinnik imalik soorlu ikitsisaarniannguaq aamma aqqusineq. Taakkuuppullu qaqugorsuarmut nutaanngilinngisaannartussat ilaat. Saqqummersitaq pineqartoq qanga immiussaava? Grillo Pizza Bar. A, 1990-imi. B, 1989-imi. C, 1986-imi. Immaqaluunniit D, 1985-imi. D. D, 1985-imi. Nalorninngivilluni. Eqqaamaniagaa taamaakkami neriuppunga eqqussasoq. Aa. Sialorta isumaqatigivat. Apu. Taaqqusi, taaqqugi. Taava tassa aalajangiuppaat D som 1985. Ja. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Eqqorpoq, ajunngilluinnarpoq, D 1985-imi. Peqarisi. Nuutsaaq taanna saqqummersinnaartoq immiunneqarsimavoq. Kusanarigakku, aa. Kusanarivisiuk, tai. Tai. Isumaqarporlu massakkut pointit imaalersut. KKK-miut unnummut qulinik pointeqarput. Grillo Pizza Bar arfinileraartut. Yes. Isumaqarporlu tassa eqquisoq imaani ajugaasoqartoq. Unnuk manna pointeqarnerpaatut ajugaapput. KKK-minngaanniit. Hallo, Napalu, pilluarujussuaritsi. Tassa Ittunitsimut pisissutissasi aajukua. Upernavimminngaanneerputit, illit Aasiammiuuvutit aamma. Nalunngisaqarussi aamma pissaannik nittartaga una ittu naggatnit iserfigeriarlugu pisissussinnaavasi. Nassiunnerit qaavatigut akeqanngitsumik ilaasarput. Luksus. Soorunami aamma nammineq piserusukkussi niuerniartarfianut, niuertarfianut iseriarlusi. Una aamma torsinnaavarsi Ittunitsimi. Yes. Qujan. Sukataartut aamma soorunami sukataarneq imminut akilertarpoq. Qanortuunut inerneqaraluarpat. Charlotte, aajuku naasussannguatit. Takanna. Apu aamma aajukua naasussannguatit. Qujanarsuaq peqataagassi. Ajugaasut soorunami aamma naasussaqalaarpusi. Aqqalu Gabriel, Aqqalu Hamari, Napa Sandgren. Qujan. Qujanarsuaq ilissi aamma peqataagassi. Qujan. Ajunngilluinnarpoq. Qanoq ippa? Nuann. Nuann. Imaat takorloornikuusarsi sinnattorsi piviusunnguunnakaseqaaq, ha? Ja. Unnuk sussamaat. Angerlaminnariartussaq. Qasuuippu. Ajunngilluinnarpoq. KKK-minngaanniit Aqqalu Napalu aamma ilissi qujanarujussuaq. Ila. Susissavisi? Asuki. Sisoraatiunngikkallartoq immaqa, ha? Immaqalia. Immaqalia. Ajunngilluinnarpoq. Atorfissaqartigikkussi uagut atorfissaqartigikkutta. Qujanarsuaq peqataagassi. Sialaaginnarat ajunngilaq. Maani aallakaatitsivitsinni unamminerit naammasseriarmata ila ajorsariarama ingerlaniapallak. 17-17-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik Islandimullu billetsinik eqquisunik makitsisussanngorpugut. Ilassutitullu eqqugassini kina 5.000 kroninik ajugaatissanerlutigu aamma nalunarumaanngilaq. Nipilersortoqareerpat makitsissaagut. Muusi. Takanna. Pissatigaartittarparma. Sannginnikuit oqalullunga. Qanoq immimmik paasillunga. Misingitillunga naleqartunga. Nuneralu qaammarsartuarlugu. Ingerlaqqitsittuaannavillunga. Paasineqarsinnaajuaannartunga. Ilimmi nakussutaasumi. Nuannilliortitaaguma. Qiimmassartuartarlunga. Kallalulaamma inuusunga. Misigitillunga saleqartunga. Nuneralu qaammarsartuarlugu. Ingerlaqqitsittuaannavillunga. Paasineqarsinnaajuaannartunga. Ilimmi nakussutaasumi. Nuneralu qaammarsartuarlugu. Ingerlaqqitsittuaannavillunga. Paasineqarsinnaajuaannartunga. Ilimmi nakussutaasumi. Nuannilliortitaaguma. Qiimmassartuartarlunga. Kallalulaamma inuusunga. Misigitillunga saleqartunga. Nuneralu qaammarsartuarlugu. Ingerlaqqitsittuaannavillunga. Paasineqarsinnaajuaannartunga. Ilimmi nakussutaasumi. Nipilersortugut qutsavigaagut. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritsilaassavagut. Unnuk manna 1717-imut aqagu 1 allallugu SMS-ersimasuni makitaavoq Najaaraq Tørring Uummannaminngaanniit, pilluarujussuarit, 15.000 kronit eqqorpatit. Aappaattullu 1717-imut aqagu 2 allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Naja Olsvig Sisimiut, illit aamma pilluarit, aamma 15.000 kronit napputit. Maannalu aallakaatitsisarnerigut aallartikkatsigilli aappassaa Islandimut billetsinik marlunnik makitaasumik suaarutigisaqalaassaagut. Unnuk mannalu Islandimut billetsinik marlunnik eqquisoq tassaavoq Lars Heilmann Qeqertarsuaq, pilluarujussuarit. Oqarluaannarta pilluaritsi aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqassaasi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilisimatitsissutigeqqilaassavarpullu Tiliormut, tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut maanna katersagut 183.000 kronit 758 kronit qaangereeramikkit. Tamakkiisumillu katersagut tamakkeriarpata juunip 16-ianni paaseriarutsigu suaarutigiumaarpagut. Kingullertut 5.000 kroninik eqqoriartussaq saaginnariartigu. Maannalu SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput, kinami taavaana? Grete Frederiksen. Kina? Grete Frederiksen. Hallo, Grete Frederiksen. Suminngaanneerpit? Qasigiannguani. Qasigiannguaninngaanniit. Halloonnguaq. Ajunngilatit? Hallo. Suu, ajunngilanga. Pissangalaarpunga kisianni. Ajunngilaq. Apeqqutit marluk eqqortumik tulleriissinnarlugit akisinnaavakkit, Grete. 5.000 kronit eqqussavatit. Eqquissaguit 5.000 kronit sumut atussavigit? Atorfissaqassaqaat. Ila atorfissaqarsinnaaqaat ila. Atagumi eqqussaneritit qanillattuinnariarlutit apeqqutit marluupput. Apeqqut siulleq aajuna, Grete. Okay. Timmissat qarlortarput, inuit nilliasarput, qimminukua susartut. Niaggoortartut. Atagu eqqornersormik paasilaariartigu. Ilumoorputit, miaggoortarput, qiluttarput, tassa ajunngilluinnarpoq, eqqortuuvoq. Isumaqarporlu apeqqutissama tullia eqqortumik akisinnaagukku 5.000 kronit eqqussagitit. Grete, piareeqqavit? Aappi, isersimaqateqarpit? Naamik, kisimiippunga. Naa, kiserrami ikiortissaqanngilatit tassa, tamatta tusarnaarpatsigit. Grete. Aappi. Qasigiannguarmiuugavit imaassinnaasoq una ilinnut ajornarpallaanngitsoq. Kisianni tassa apeqqut aajuna. Avannaamiusut kisitsit isikkanillit qanoq aamma taasarparput? Avannaamiusuut. Avannaamiusut kisitsit taasagarput isikkanillit. Aamma qanoq taasarparput? 11. Tassa immaqa kalaallisut tassami rigsgrønlandsk qanormaa oqartarpat. Maani kitaamiusut soorlu oqassagaanni isikkanillit qanoq taassagaluarpigit? Atagu. Naggammik atualaassavara. Avannaamiusut kisitsit isikkanillit. Aamma qanoq taasarparput? Aqqanillit. Atagu eqqornersoq paasilaariartigu. Pilluarit, 5.000 kronit napputit. 5.000 kronit Qasigiannguanut nassiutissavagut, illit aamma aallakaatitsineq naariarpat attaviumaarpatsigit. Qujanaq. Tassa ajunngilluinnarpoq, isumaqarpugullu tassa unnuk manna ajugaasoqartoq. Ilassutitut eqqugassat eqqorneqarput. Qujanarujussuaq tamassinnut peqataagassi. Aap, ajunngilluinnarpoq, Grete qutsavigerujussuarparput. Unnummut SMS-ertuni makitaasut pilluaqqorujussuarpagut, SMS-ertullu Tamanut qujavugut, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani aqagu arfininngorneq aallakaateqqissavarput. 17.17-imut allallugu Island ulloq unnuarlu ingerlaartuarput. Islandimullu tunngatillugu tulliani, tassa maajip 19-iani, makitseqqissaagut, SMS-erluarisi. Eqqaamallugulu aqagu arfininngorneq akunneq naalluarisiuk. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.